cara mengatasi ayam yang ngorok ya teman-teman. Ini caranya sangat ampuh sekali, dijamin 3 hari bisa sembuh total. Video ini tidak ada unsur kekerasan pada hewan sedikit pun. Perawatan dan penanganan ayam hanya edukasi dan berbagi pengalaman agar populasi ayam meningkat pesat. Apabila ayam teman-teman ngorok, solusinya cukup mudah sekali ya teman-teman. Ini bisa dibuktikan 3 hari pasti sembuh. Apabila teman-teman sudah membuktikan dan tidak ada peningkatan, itu nanti silahkan ditulis di komentar. Cara yang saya bagikan ini sangat ampuh. Nah, ayam ini salah satunya ayam yang sedang ngorok ya teman-teman. Ini memang sengaja belum saya obati. Tujuannya agar saya bisa memberikan tutorial kepada teman-teman semua. Sebelum menonton video ini, pastikan teman-teman sudah menekan tombol subscribe dan menekan tombol like. Apabila informasi ini bermanfaat untuk teman, kerabat, atau saudara, silahkan klik bagikan ya teman-teman. Nah, untuk solusi ayam ngorok itu yang pertama, obatnya cukup satu ini aja, pakai Superfit. Ini diteteskan setelah makan 3 tetes tiap pagi dan setiap sore hari. Saya pastikan kalau 3 hari berturut-turut itu saya jamin sembuh. Nah, apabila ayam teman-teman ngorok itu jangan sampai dikorokin ya teman-teman, sangat bahaya sekali. Cukup diberikan ini saja setelah memberikan pakan atau minum 3 tetes 1 hari 2 kali. Saya pastikan sembuh total dalam waktu 3 hari. Terima kasih ya teman-teman yang sudah menonton sampai selesai. Sampai bertemu di video selanjutnya. Salam satu hobi.